Hola, hola, buenos días. Aquí me encuentro en mi auto eh, Mercedes-Benz LM320 CDI Diesel. Llevaba varios días eh, sin audio y era porque había un problema en el sistema, en la fibra óptica. Y fui eliminando componente hasta que di con el mal funcionamiento del aparato, que no hacía que salía audio. Ya tengo audio aquí, como ya ven. Tengo audio. Y el primer componente que quité fue lo de los discos. Quité todo lo de los discos. Mejor lo ponga y si no tiene problema lo dejo puesto. Dice un bypass. Eso fue lo primero que quité. Después quité, parece que este es el sistema de teléfono. Esto va aquí. Eso va así. Y esto va aquí. Como ya ven, eliminé esto y el problema seguía. Eliminé esto, primero el problema seguía. Por último, al eliminar eso, hice un bypass de la fibra óptica y también sigue el problema. Por último, tuve que quitar esto que va aquí, metido ahí adentro. Y por último, eliminé el SOS sistema satelital, el Sirius. Lo tuve que quitar de ahí. Tuve que hacer algunos ajustes. Le quité este y tuve que ponerle este bypass. Y ya veo que funciona y no se apaga. Tuve que quitar y pues ahora todo funciona correctamente. Lo único que yo quiero es audio. Yo no quiero escuchar más nada porque yo uso el auxiliar. No tengo Bluetooth, pero uso el auxiliar y con eso yo escucho mi música. Pongo el auxiliar aquí que tiene y escucho mi música. Problema resuelto. O sea, el problema no fue el cambiador de disco, no fue el Motorola del teléfono, no fue la antena, pero por último lo que arreglé fue el sistema satelital de SOS, que es lo único que no me está funcionando. Le hice el bypass y ahora funciona correctamente. Fui eliminando poco a poco y hasta encontrar el problema. Ahora yo espero que cuando regrese los componentes hacia atrás y deje el sistema satelital inutilizable, me siga funcionando. Espero que les sirva de mucha ayuda. Bye.